Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй ацы аз мартъийы йӕ юбилейыл сӕмбӕлд Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Фыццаг хатт эфирмӕ рацыд 1994 азы. Дыууын фондз азмӕ телекомпани акодта зынгӕ къахдзӕф размӕ. Ныридӕгӕн кусы ног домӕнтӕм гӕсгӕ, фӕзынд дзы ног тыхтӕ дӕр. Юбилейы фӕдыл республикӕйы президент Бибылты Анатолий схорзӕхджын кодта паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» хуыздӕр кусджыты паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Хуссар Ирыстоны Фыдыбӕстӕйы хӕсты уӕлахизы 10 азы кадӕны майдантӕй аккаг ма систы 11 адӕймаджы. Се хсӕн уыдысты нӕ республикӕйы дыууӕ минӕвары дӕр. Уӕлдай ӕхсызгон нын у, дыууӕйӕ дӕр журналисттӕ кӕй сты, паддзахадон телерадиокомпани «Алани» директор Хъуысаты Тимур ӕмӕ чысыл раздӕр кӕй ныффыстам, уый, спортивон журналист Баскаты Уырызмӕг. Байхъусут ӕм. Иуӕй ӕхсызгон хъуыддаг уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕмӕй та адӕймаг ӕрымысыдис. Нӕуӕдзӕм азты цы уӕззау уавӕры уыди Хуссар Ирыстон ӕмӕ дзы мах-иу уырдӕм куы ацыдыстӕм, нӕ телеуынынады кусджытӕ уыди уым уыцы адӕмы хъизӕмӕрттӕ уынгӕ уыцы уавӕрты, фӕлӕ афтӕмӕй цы хъӕбатырдзинад ӕвдыстой ирон адӕм, Хуссар Ирыстон, уый ӕрхъуыдыгӕн. Ӕмӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ хӕйттӕй хӕстӕ куы цыдис Хуссар Ирыстоны ӕмӕ цы зын уавӕртӕ уыди, уыдон уынгӕ-иу адӕймаджы зӕрдӕ ныккӕрзыдта. Фӕлӕ уӕд уӕддӕр сӕхи тынг хъӕбатырӕй равдыстой нӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Уыцы зын уавӕрты кадавар уыдысты гӕнӕнтӕ, афтӕмӕй уӕддӕр сырӕзтис паддзахадон телерадиокомпани «Ир» йӕ амидингӕнӕг та уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цыбырты Людвиг. Уыцы рӕстӕджы парламент сӕргъы лӕууыдис. Ацы телекомпанийы цы лӕппутӕ, цы чызджытӕ куыстой, уыдон стыр лӕггӕдтӕ скодтой Хуссар Ирыстонӕн. Тынг стыр лӕггӕдтӕ скодтой. Уӕлдайдӕр та мӕнӕ уый фӕстӕ 2008 азы та цы бӕллӕхтӕ ӕрцыди, уым дӕр ацы телеуындад кусджытӕ сӕхи равдыстой тынг рӕсугъдӕй. Ӕмӕ дунейӕн фенын кодтой, ӕцӕгӕй дзы цы хабӕрттӕ ӕрцыдис, уыдон. Мах ӕй зонӕм, Гуырдзыстоны националисттӕ цы хуызы лӕвӕрдтой уыцы хабӕрттӕ. Ӕмӕ уыдон бынтон раст кӕй нӕ уыдысты, уымӕн ӕвдисӕн уыдысты не мбӕлттӕ сӕхӕдӕг дӕр кӕй систой, стӕй мӕнӕ Уӕрӕсейы рдыгӕй дӕр цы тележурналисттӕ уыдис, уыдон кӕй истой, оператортӕ, хабӕрттӕ. Уыдон иууылдӕр хъуыды кодтой се ппӕтӕн дӕр зӕрдиаг арфӕтӕ фӕкодтой нӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕ. Бӕрӕгбон рауади тынг рӕсугъд, экраны равдыстой уыцы хабӕрттӕ. Ӕмӕ дзы мах дӕр нӕхи ӕрыгӕттӕй федтам. Ӕрыгӕттӕ, зӕгъгӕ, 25 азы размӕ.